Yorhaq sanqbof. Yorhaq sanqbof-aq, yaerbof yawshuif lafkhoer Lurkaf sanqbof-anr nae oetsaf taq-euq oeqpur tiq pur mae. Yorhaq sanqbof heu Yorhaq nae bof-eu nga laer siqlar-eu mae. Aqyawf yawqhar yawqha Yeqsur gaq-eu zaqlanr ghaq laer heumyav pov byanni aerkeuv taq-euq mae. Tiqghaq nav Yorhaq laer aer-eu heu aqsur ghaq la laer narhaq-euq mae. Zeqbeqdaer-euq zaqyo Yorhaq-a laq maqngeur nar, Kalizaq armur-euq aqyuif aqtsu geuf-eu Yorhaq-a laq laer. Yorhaq deuvma 20 deuvzaq 31 lafkhoer, Yorhaq sanqbof aqjeq-eu gharduq bof-eu le laer boftaq-euq mae. Yeqsur-aq, Kali pyeuf-eu Miqyaer-euq zaqyo ngar laer nawmaf jan-awr, aqyawf-anr jan-eu mirnae, aqyawf-euq tsawrmyanr-euq lafkhoer nawmaf daef-eu jeq zani garkawv heudeuq bof-eu ma laer boftaq-euq mae. Yorhaq sanqbof ardanq baelar-eu naeq-aer deuvma 1 lafkhoer-aq, sanqbof heu pur-euq garkawv ardanq bae-eu dawq pyeuf-eu mae. Khoernar deuvma 2-anr nae 10-anr keuvni-aq, Sanqpaq Yeqsur nae zanqler paq-aer ghae-eu jeq mr-euq mirnae, nuikhanr maqshir-eu tsawrhaq deuq khawf dovlar-euq garkawv yagui mawr-eu mae. Deuvma 11-anr nae 12 lafkhoer-aq, Sanqpaq Yeqsur nae Laqzaqlur shir-euq gar nae bi ghofdaef lar-euq garkawv boftaq-euq khoer-aq, Sanqpaq Yeqsur-anr saef-eu laer tovluf-eu gar yagui mawr-eu mae. Deuvma 13-anr nae 17-anr keuvni-aq, aqyawf-euq zaqlanr deuq-anr maeqsaq saq-eu dawqdeuq bofanr taq-euq mae. Deuvma 18-anr nae 20-anr keuvni-aq, ghofdaef lar-euq garkawv bofanr taq-euq mae. Deuvma 21-anr-aq, Yorhaq sanqbof arsaq saqlar-eu garkawv deuq boftaq-euq mae. Deuvma 1-eu lafkhoer nyiq paf binya-eu mae. Yawbae paf-anr-aq, Yorhaq deuvma 1 deuvzaq 1-eu lafkhoer ardanq bae ngae nae dawq jawrluf-eu mae. Dawq khoer-aq, Miqyaer naeq-aer jawr, dawq khoer-aq, Miqyaer mae laer baelar taq-euq mae. Dawq hawr-eu tsawrhaq arghaq nyiq jeq lof-aer dur-eu mae. Dawq khoer-aq, Miqyaer naeq-aer jawr, dawq khoer-aq, Miqyaer mae laer maeqnaeq laf-euq mae. Khoernar, dawq teu shiqshaq pi-awr nae daefle-euq mae laer khawf yagui mawr-eu mae. Yeqsur-aq, aqdui-euq gharduq saqpar saefgawv, aqdui-euq ghanrcae jawrle-euq gar toeqmaeq-eu mae. Teumirnae, dawqma sarjax bawqkeuv khoer-aq, Yeqsur-euq mawrdo daefle-euq gar toeqmaeq taq-euq mae. Irsaqleqlav-euq Miqyaer khoer, Aqda Miqyaer hawr-eu Sanqpaq Yeqsur, Yeqsur-euq lafkhoer mawrlar-euq mae. Khoernar, Yorhaq deuvma 1 arsaq saq-eu tsaev-anr-aq, bartirsaq mrnaeq-eu Yorhaq-euq garkawv mawrlar-eu mae. Bartirsaq mrnaeq-eu Yorhaq, Sanqpaq Yeqsur-anr ircuf shawr naeq-eu nar, Sanqpaq Yeqsur-euq maeqnan cantae-awq laer toeqmaeq naeq-euq mae. Khoerngae, Sanqpaq Yeqsur-anr yamawr-eu tsawrhaq deuq shif jeq byanni tiqghaq tiqjeq-aer Yeqsur-euq garkawv-anr aerkeuv taq-euq mae. Yeqsur-aq, Miqyaer-euq yawzaq mae, Miqyaer-euq zaqyo mae, laqbir mae, tsawrhaq-euq zaqyo mae, Meqsirya mae, Irsaqleqlav-euq sanqpaq mae, hawr-eu Naqzaqlaer tsawrhaq mae laer, shif myanr shif jeq heu-aq, Yeqsur-euq lafkhoer-aq byan-eu jeq anrluf-eu mae laer toeqmaeq-eu jeq khawf pyeuf-eu mae. Khoernar, deuvma 2-anr nae 12-anr keuvni-aq, Yeqsur ghawqmya pov byanni ngar-aq laer aer-awr nae, aqyawf mawrdo hawr-eu Aqda Miqyaer-aq tiqkawv di-anr jawr-eu ma laer panmaeq ngae, tsawrhaq ghawqmyani Yurdav-euq aqyuif aqtsu deuq mar ngar dzaeq aqyawf-anr lavsaef-eu laer tov-eu mae. Yorhaq deuvma 2-anr nae 4-anr keuvni-aq, Yurdav-euq tsawrhaq-euq zanr garkawv tafler-awr nae yagui mawr-eu mae. Deuvma 2-anr-aq, oermr bar-eu zanr lafkhoer, Sanqpaq Yeqsur aqyawf-euq aqma hawr-eu zaqlanr deuq naeq-aer ir-awr nae, nymrsanr paeqzaq aqgaf dzaruir dawrjir-euq mirnae, Sanqpaq Yeqsur-anr tanqshar-euq mae. Khoerngae, Sanqpaq Yeqsur ircuf khoer aqgaf dzaruir bipyeuf ir-awr nae yadawr-euq tsawrhaq deuq-aq, Nawq paeqzaq beu, kharmuiq-eu aqgaf dzaruir arsaq saqlar ngae bidawr-eu nya-ir laer aer-euq mae. Sanqpaq Yeqsur-aq, aqsur ghaq nga laer bisiq nya-eu gharduq, zanqler paq-aer khavjeq-aer ghae jeq mr-eu yawbae pov mae laer toeqmaeq taq-euq mae. Irsaqyar sanqbof lafkhoer Meqsirya sanqpaq oe ngae, aqyawf nuijer jer-awr yawbui buima bui-eu mae laer toeqmaeq taq-euq mae. Nyiq pav tiqpav-anr-aq, Sanqpaq Yeqsur uqduq tanqnymr nymrma-anr le-euq gar yamawr-eu mae. Khoergar lekeuv ngae, jeqgaf jeqka mr-eu deuq jawr-eu mirnae, Sanqpaq Yeqsur aqyawf aryaq zmq-awr nae taedzae-euq mae. Khoerngae, Yurdav-euq aqyuif aqtsu deuq hawr pirma deuq lavtsoeq lar gar, Sanqpaq Yeqsur aqyawfmaf-anr aernaeq-eu mae. Ngar uqduq tanqnymr nymrma heu lavcawv-awr nae, smq nan-euq lafkhoer tsovmuiq khof ma laer aernaeq-euq mae. Mq hawr-eu mir dzoer-awr nae, bi tafsaef-awr nae smq nan tiqnan-anr aqyawf ya ghofdaef lar gar toeqmaeq-eu jeq ngaeq-eu mae. Yorhaq deuvma 3 lafkhoer, Sanqpaq Yeqsur Nirgawrdiq laer kur-eu ghaq naeq-aer dawq ja ja cawq-euq mae. Nirgawrdiq Sanqpaq Yeqsur aernaeq-eu, Nawr-aq, Miqyaer nae khaerghae lef-eu saqlaq nga laer aernaeq-euq mae. Yeqsur Nirgawrdiq-anr daefpov daefpar-eu garkawv maeqnaeq-eu mae. Daefpov daefpar-eu aer-eu khoer-aq, lafkhoer nae yawshawr saflar nae aqdui-euq saflar lavmuiq lavpar-awr, daefpov daefpar-eu garkawv ja shaw naeq-euq mae. Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav daefle-euq heu-aq, daefzir yawshuif bif le-eu garma yawshuif panmaeq naeq le-euq ma laer toeqmaeq naeq-euq mae. Khoergar nae nar, Sanqpaq Yeqsur Saqmaqliv tsawrhaq-euq jawr-eu jawrkhanq-anr le-awr nae, lanqduq-anr zaqmiq aqbur tiq ghaq-anr dzoerler-euq mae. Khoerngae, Sanqpaq Yeqsur zaqmiq aqbur khoerghaq naeq-aer ngaeqcawq luf ngae, aqyawf aqsur ghaq le laer dawq ja ja naeq-euq mae. Aqyawf-anr jan-awr nae hageuf nar, aqjox-aer daefzir yawshuif za-awr, daefzir parlar nya la laer maeqnaeq-euq mae. Heu-aq, daefzir yawshuif mqmaq maqbyav yarzir daef-eu jeq pyeuf mae laer toeqmaeq taq-euq mae. Khoernar, Yorhaq sanqbof deuvma 5-anr nae 10-anr keuvni-aq, Yurdav-euq yawbui oeq bui-anr ghoe-awr nae maeqnaeq-euq mae. Yorhaq deuvma 5-euq lafkhoer garkawv yawbae kawv-aq, Sanqpaq Yeqsur nae lanqdawq jawrnan-anr kuircawv lafcawv tiq ghaq-anr bi taqler-euq mae. Khoerngae, Yurdav-euq aqyuif aqtsu deuq lanqdawq jawrnan-anr maqya mr gar aqjeq ghae mr le laer aerngae tiqjawr, Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Ngaq Da hawr-eu ngar-aq, lanqdawq jawrnan ngae khawf gar mr-eu ma laer aernaeq-euq mae. Khoerngae, Yurdav aqyuif aqtsu deuq nuikhanr maqshir-a, laqkhaq maqcaer-a. Khoernar, Yorhaq deuvma 6-euq lafkhoer-aq, Baqsaqkaq-euq yawbui-anr tafler ni, Miqyaer nae Irsaqleqlav-anr cu-euq lof-aer, Sanqpaq Yeqsur khawf ngaqshaq nyiq mawr kaqmur ngaq siq nae taef-aer tsawrhaq ghawqmyani-anr bidzaq daef-euq mae. Sanqpaq Yeqsur, Ngar-aq, daef-eu jeq bif-eu kaqmur ma. Mqmaq maqbyav yarzir daef-eu jeq bif-eu kaqmur ma laer aqyawf yawf aqyawfmaf-anr panmaeq naeq-euq mae. Khoernar, Yorhaq deuvma 7-anr nae 10-anr keuvni-aq, Irsaqleqlav tsawrhaq Irjirtuv mirkhanq-anr nae dovlar-awr nae bawrtsanq bawrdanr canluf ngae, nanrghanr paw-aq, mqdmr-euq khawrzeur, uqcif paw-aq, miqdzaq-euq khawrzeur nae sheuqghae-eu garkawv-anr toeqmaeq-eu garkawv mae. Khaqlo-anr nae ircuf bi yoerdov le-euq lof-aer, Sanqpaq Yeqsur yawqhar yawqha aer-eu mae. Ngar-aq, daef-eu jeq bif-eu ircuf ma. Ngaq-anr dawr nar, ngaq-anr hageuf nar, li-eu maqbaw ni tmq-awr daef taef-a laer. Khoeruqtaf, mirtsaq-euq yawshaef ma laer khawf aernaeq-euq mae. Aqyawf maeq-eu gar ghawqmya ghaq jan-awr nae cantae-euq mae. Aerkhawf, tiqpav nav deuq-aq, maqjan-aer aqyawf-anr saef mawf-eu mae. Yorhaq deuvma 10 arsaq saq-eu pav-anr-aq, Haqnuvkaf zanr uqduq tanqnymr nymrma Miqyaer-anr par anaeq-eu pov-eu yawbui maqngeur nar zanr pyeuf-eu garkawv-anr tafler-awr nae, Sanqpaq Yeqsur aqyawf-aq, yawshawr ghaq pyeuf-eu ma laer aqyawfmaf-anr maeqnaeq-euq mae. Yeqsur aqyawf-aq, uqduq tanqnymr nymrma pyeuf-awr, ngar hawr-eu Aqda Miqyaer-aq, tiq ghaq taef-aer pyeuf-eu ma laer khawf maeqnaeq-euq mae. Heu-euq baqda mirnae, Yeqsur Yeqlursaqlaeq meuq-anr nae dov-ir-euq mae. Yorhaq sanqbof deuvma 11-anr nae 12-euq lafkhoer-aq, Laqzaqlur narlar-euq nga jer laer yagaq ngae tiqpov taef-aer maqir ni, shirghaq-anr nae taef-aer aqyawf ir-euq mae. Aqyawf ir ngae khoer Laqzaqlur Yeqlursaqlaeq-euq dawqpae javluf-eu mirnae, Yeqlursaqlaeq-anr parya ir-euq mae. Khoernar, Sanqpaq Yeqsur Laqzaqlur-euq lmqbymr-anr irkeuv ngae tiqjawr, Laqzaqlur-or, dovle-awq laer kur-awr nae bi ghofdaef lar-euq mae. Garkawv heu Yurdav tsawrhaq kharjawr-eu gar gaqdoe keuv-ir-awr nae, pirma deuq jawrgar khawf gaqkeuv-ir taq-euq mae. Khoernar, Sanqpaq Yeqsur manqtanq lavdziq-awr nae Yeqlursaqlaeq meuq-anr urler luf ngae, Yurdav-euq pirma deuq Sanqpaq Yeqsur-anr lavtsoeq-eu dawq khawf ngaeq-euq mae. Yurdav-euq aqyuif aqtsu hawr pirma deuq Sanqpaq Yeqsur-anr saef-eu laer laejae luf-eu mae. Heu-aq, Sanqpaq Yeqsur aqyawf-euq cawq-eu gharduq shir khawf shirdan peuq-eu darkawq lafyaq khoertav yabi tafsaef mae laer toeqmaeq-eu garkawv khawf pyeuf-eu mae. Teu-aq, Laqkhaq caer-eu Guiqlanq dawq Yorhaq-euq sanqbof yawbae pav mae. Laqkhaq caer-eu Guiqlanq dawq Yorhaq sanqbof ardanq bae-eu pav-aq, Sanqpaq Yeqsur-aq, aqdir Miqyaer-euq Zaqyo pyeuf-awr Miqyaer nga laer toeqmaeq laf-eu uqtaf, zanqler paq-aer ghae-eu khavjeq-aer ghae jeq ghawqmya jeq mr-euq gar yagui mawr-eu mae. Sanqpaq Yeqsur-aq, arhu arnan nae Miqyaer gharduq ngaeqdan taq-euq lof-aer ngeur-eu nga laer toeqmaeq taq-euq mae. Aerkhawf ni, Yurdav tsawrhaq-euq aqyuif aqtsu hawr pirma deuq nuikhanr maqshir laqkhaq maqcaer, aqyawf-anr yawlaeq nyaef-awr nae aqyawf-anr lavsaef-eu laer tov-eu mae. Khoernar, ardanq bae-eu pav arsaq saqlar gar, Sanqpaq Yeqsur aqyawf-euq cawq Laqzaqlur shirtaq-eu gar ir-awr nae Yeqlursaqlaeq meuq-anr aqyawf-anr lavtsoeq lar-eu tsawrhaq jawr-eu gar khawf maqguv ni aqyawf-euq daefzir lawrnaeq peuq-eu arbar khoermawr lar-euq mae. Teumirnae Yorhaq-euq sanqbof nyiq pav tiq pav ardanq baelar gar Sanqpaq Yeqsur-anr saef mawf-eu lavtsoeq mawf-eu tsawrhaq dovlar-euq gar yagui mawr-eu mae. Deuvma 13 nae 17-euq lafkhoer-aq, Sanqpaq Yeqsur nae aqyawf-euq zaqlanr deuq-anr ngaeqshaq shaq-eu maeqshaq shaq-eu dawq bofanr taq-euq mae. Uqcif paw Sanqpaq Yeqsur aqyawf-euq zaqlanr deuq naeq-aer Baqsaqkaq yawbui dzaqtaf ngae tiqjawr, aqyawf-euq zaqlanr deuq aqkuir dzuif shawr naeq-euq mae. Heu-aq, Yurdav-euq aqyuif aqtsu tiq ghaq-iq tiqjawr-iq maqjanr-eu jeq aqyawf janrnaeq-euq mae. Aqyawf nuinanq nuiyu taq-awr kuirlaf zaqkhav geuf-eu Meqsirya ma laer panmaeq naeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Sanqpaq Yeqsur heulof mr-eu heu-aq, Miqyaer-euq dzoeqdzaq, mirtsaq-euq dzoeqdzaq naeq-aer nanrpov-aer jav laer toeqmaeq-eu uqtaf, Sanqpaq Yeqsur aqyawfmaf-anr khaerdawq bifnaeq-euq mae. Sanqpaq Yeqsur aqyawfmaf-anr gaq-eu lof-aer, tiq ghaq tirghaq-euq kuirlaf yageuf-eu mae. Aqyawf-euq zaqlanr deuq tiq ghaq tirghaq gaq nar, aqdir aqmar Yeqsur-euq zaqlanr nga laer bisiq lar-eu jeq pyeuf-eu mae laer maeqnaeq-euq mae. Khoernar, Yorhaq deuvma 14-anr nae 17-anr keuvni-aq, Sanqpaq Yeqsur ghawqmya jeq ngaeq-awr nae arsaq saqlar gar guiqlanq shar-euq mae. Yawbae kawv-aq, Sanqpaq Yeqsur aqyawf zaqlanr deuq-anr, aqyawf-aq yaghawq ir-awr nae yawshawr saflar bi oe ma laer sarjax dzaq-euq mae. Aqyawf ghawq-ir nar, zaqlanr deuq gharduq muiqdzaeq mae. Aqyawf jawr nar, tiq yamq lafkhoer tiqgar tiq ghaq nav taef-aer taf-aq maqjawr nya-eu mirnae, yawshawr saflar oe nar, yawqghaq navluf naeq-aer yawqgar navluf jawr nya mae laer toeqmaeq naeq-euq mae. Yawshawr saflar aqyawfmaf naeq-aer jawr nae gaqnya-eu ghawqshaq gaq-eu ngaeqghae cawba nya-eu Miqyaer lof-aer aqyawfmaf naeq-aer jawr nae cawba naeq taef-a laer maeqnaeq-euq mae. Yawshawr saflar aqyawfmaf naeq-aer jawrle-awr nae gaqnya-awr, Aqda Miqyaer naeq-aer cawqcawq nya-eu garma pyeuf mae laer khawf maeqnaeq-euq mae. Khoer-euq baqdanae Sanqpaq Yeqsur-euq zaqlanr deuq gaq-eu lafkhoer, aqgav cirni ni zaq aqgav cirni ni ma-anr tsoftsaf-awr nae arsiq siqle-eu lof-aer, aqyawfmaf khawf gaq-eu jeq lafkhoer, Sanqpaq Yeqsur-eu lafkhoer, yawshawr saflar-eu lafkhoer jawr nar, arsiq siqle taef-a laer maeqnaeq-euq mae. Yawshawr saflar jawr-eu baqdanae lafkhoer nae lafnyir keuvni muiqlar parlar-awr nae, nargawr taqler-awr nae muiqlar jaqlar taef-a laer maeqnaeq-euq mae. Khoeruqtaf, yawshawr saflar cawba-eu mirnae, Miqyaer-euq huiqdui dui-eu zanrdawq Miqyaer-anr gaq-awr tiq ghaq tirghaq gaq aqcawq-anr gaq-eu khoer mrbyan nya taef-a laer maeqnaeq-euq mae. Zaqlanr deuq tiq ghaq tirghaq gaqnya-awr, tiq ghaq tirghaq-euq khavbaev baf-awr nae, Sanqpaq Yeqsur-euq danzar Miqyaer gaq-eu jeq nae gaqnya taef-a laer khawf maeqnaeq-euq mae. Khoernar, arsaq saqlar gar Sanqpaq Yeqsur aqyawf-anr lavtsoeq-awr, aqyawf-anr nyaef-awr, aqyawf-anr tafsaef lar-eu tsawrhaq dovlar-awr nae aqyawf yabi tafsaef taef-a laer, heungae Sanqpaq Yeqsur aqyawfmaf-anr aernaeq-euq mae. Mirtsaq khoertav khaeq-awr khav-eu shaq-awr zanq-eu jeq yamawr mae. Aerkhawf taqguv, ngar mirtsaq-anr ghaqler ma laer aernaeq-euq mae. Yorhaq deuvma 18-anr nae 20-eu lafkhoer Sanqpaq Yeqsur shir-awr nae ghofdaef lar-euq gar maeqnaeq laf-euq mae. Uqcif paw Saqlo gawqjawq-anr Sanqpaq Yeqsur guiqlanq sharler ngae, Yurdav-euq guirzaq deuq lar-awr nae aqyawf-anr nyaeflar-euq mae. Khoerngae, guirzaq khoerdeuq narhaq-euq mae. Yeqsur aqsur ghaq la? Khoerngae, Yeqsur ngar laer aer-eu naeq-aer, guirzaq khoerdeuq narkhan paw codzae ghae-euq mae. Ghaqkhaer Yorhaq tsaqtsov-awr nae arhu arnan Heqbyaer tsawrhaq jan-eu gar ngar laer aer-eu heudawq-aq, Heqbyaer dawq-anr nae Ya've laer aer khoerdawq-anr durler ni, Yeqsur-aq aqsur ghaq le laer aer-eu khoer-aq, Miqyaer pyeuf-eu Ya've nga laer Miqyaer nae Morseq-anr dov-ir sanqbof deuvma 3 deuvzaq 14-eu lafkhoer hawr-eu Irsaqyar sanqbof lafkhoer ghawqmya gar panmaeq taq-euq mae. Yorhaq Sanqpaq Yeqsur nae ngar laer ngaeqtaq-euq shif pov byanni bofanr taq gar yagui mawr-eu mae. Ngar daef-eu jeq bif-eu kaqmur ma. Mirtsaq-euq yawshaef ma. Yawrzaq urler-eu larghov ma. Yawbo yawmuiq ghaq ma. Ghofdaef lar-eu ghaq pyeuf-eu ma. Garma yawtsaq yawdawr hawr-eu daef-eu jeq pyeuf-eu ma. Aqgaf cirni ni ma ma laer aertaq-euq gar yagui mawr-eu mae. Khoernar, Sanqpaq Yeqsur-aq, garkawv khoerdeuq-anr taf-eu ngar, ngar laer shif pov byanni paraer taq-euq gar yagui mawr-eu mae. Khoernar, Sanqpaq Yeqsur binyaef-euq mae. Heu-aq, zanqler paq-aer noeq maqdov paq-aer nanrpov-aer ghae-eu garkawv-anr dur-eu mae. Ardanqbae ngae-aq, Yurdav aqyuif aqtsu pirma khavma armur deuq-euq maeqshi yarkhaq bija-euq mae. Khoernar, Lormav-euq sanqpaq, sanqpaq Pirlav-euq maeqshi khawf sheuqghae-awr nae yarkhaq dar-eu laer bisheuqghae-euq mae. Sanqpaq Pirlav Sanqpaq Yeqsur narhaq-eu, Nawr Yurdav-euq sanqpaq ma lor laer narhaq ngae, Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Ngaq-euq dzoeqdzaq mirtsaq-anr nae lar-euq maqngeur laer aernaeq-euq mae. Aqyawf-euq dzoeqdzaq mirtsaq-anr nae lar-euq maqngeur-eu, mirtsaq-euq gharduq ma laer, mirtsaq-euq dzoeqdzaq naeq-aer nanrpov-aer jav-eu, mirtsaq-anr muiqni mrle-euq dzoeqdzaq ma laer aermawf-eu jeq pyeuf-eu mae. Khoer aqjeq nga aernar, aqyawf sanqpaq pyeuf-eu khoer aqcawq nae binyaef-awr nae bitafsaef-eu khoer-aq, iqbax dawqtawvluf nargawr yawqjeq navluf gharduq lawrbyan-eu gharduq kamq shir ma laer toeqmaeq naeqlaf-euq mae. Aqyawf ghaqler-eu khoer-aq, aqyawf-euq daefzir lawrnaeq-awr nae ghaqler-eu jeq pyeuf-eu mae. Khoernar, Yorhaq sanqbof deuvma 20 lafkhoer aqyawf mawrdo khaqlo-euq lmqbymr lafkhoer bibaf taq-euq mae. Maqli khawf haw-ir ngae, lmqbymr yawf ngaef-aer jav gar yamawr-euq mae. Ghawqshaq-aer myavbir jurjur-aer ngoerluf ngae, Sanqpaq Yeqsur dovle-awr nae, Maqli-or laer kurle-euq mae. Yeqsur shir-euq gar nae ghofdaef lar-eu zanqler paq-aer ghae-eu jeq mr baebae-eu gar toeqmaeq naeqlaf-euq mae. Teumirnae, Yorhaq sanqbof-eu lafkhoer bisiq bimawr-eu zanqler paq-aer ghae-eu shif jeq mrtaq-euq gar yagui mawr-eu mae. Ircuf aqgaf dzaruir bipyeuf lar-awr, nar-eu aqli tiq ghaq-anr bi taqler-awr, kuircawv lafcawv tiq ghaq-anr bi can nya lar-awr, kaqmur ngaqsiq ngaqshaq nyiq mawr nae taef-aer tsawrhaq ngaq tanr ghaq-anr bi dzaqdaef-euq garkawv, myavbaef baef-eu tiq ghaq-anr bimawr nya lar-eu uqtaf, arsaq saq-eu-aq, Laqzaqlur shir-euq gar nae bi ghofdaef lar-euq garkawv heukawv mae. Teumirnae, Sanqpaq Yeqsur-euq daefzir-anr taf-eu zanqler paq-aer ghae khavjeq-anr ghae-eu jeq, Yorhaq nae boftaq-euq shif jeq tiqjeq-anr nae huiqdzaeq dzaeq-eu jeq laer khawf aernya heu-aq, gaq-eu jeq-aq, shir-eu jeq-anr ghaqler mae laer bisiq nya-eu gharduq nga laer mawrlar-euq mae. Sanqpaq Yeqsur shir-euq gar nae ghofdaef lar-euq nar, aqyawf-euq zaqlanr deuq-anr mawr nae, aqyawfmaf-anr yawshawr saflar biza-awr nae, aqyawfmaf-anr khaerdawq bif-awr nae, Miqyaer-euq gar mr-ir-awq laer ghaq bif-euq mae. Khoernar, Yorhaq sanqbof arsaq saqlar-eu deuvma 21 lafkhoer-aq, zaqlanr deuq aqyawfmaf Sanqpaq Yeqsur nae khaer-eu lof-aer mr-ir-euq gar maqdur-a. Aqyawfmaf ngaqshaq nyaef dzaq-ir-euq garkawv parya gui mawr-eu mae. Khoerngae, Sanqpaq Yeqsur aqyawfmaf ngaqshaq mirlanni nyaef-eu khawf maqnyaef za-euq gar Sanqpaq Yeqsur nae aernaeq mae. Za khoer pawpav dzae-anr ghae-awq laer, aqyawfmaf Sanqpaq Yeqsur nae aer-eu lof-aer za dzae ghae ngae tiqjawr, ngaqshaq ghawqmyani za tsaev-ir paq-aer nyaef za-euq mae. Khoerngae hawr taef-aer Sanqpaq Yeqsur nga laer hawduq-euq mae. Sanqpaq Yeqsur-euq zaqlanr deuq khar noeq khar lov ngae maqngeur. Sanqpaq Yeqsur khaer-eu lof-aer aer-eu lof-aer mr nar, muiqlar sanrlar bawle zale mae laer toeqmaeq-eu dzawgeuf-eu jeq anr-eu mae. Khoernar, Sanqpaq Yeqsur Beqtuvluv naeq-aer aryamq zmq-awr nae dawq ja ja cawq-eu mae. Nawr ngaq-anr gaq ma laq? Aernar, Beqtuvluv aer-eu, Ngar gaq ma. Ngaq-euq yawrzaq deuq-anr bosav-awq laer Sanqpaq Yeqsur nae aqyawf-anr Kalizaq armur deuq-anr sheuqghae-eu ghaq bigeuf yaf-euq mae. Khoernar, arsaq saqlar gar Sanqpaq Yeqsur Yorhaq sanqbof arsaq saq-eu ghaq-eu garkawv aerkeuv taq-euq mae. Yorhaq Kalizaq armur teunav nav-aer sheuqghae-eu maqngeur-eu, Yorhaq sarkir kamq-eu baqdanae ghawqmya ghaq Yeqsur-euq zaqlanr pyeuflar taef-a laer. Teumirnae, Yorhaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq heu khawf bof-awr, 1, 2, 3 Yorhaq khawf bof-awr, panmaeq-eu sanqbof khawf bof-euq mae. Heu-aq, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq Yorhaq sanqbof garkawv mae.